Киссаи Юсуф 4-нче бүлек. Юсуфтың Мысырға килгәне, бөтә шәһәр халкының таң калганы. Малик Дугыр ул урындан күсеп китте. Мысырга яп-якын бер ергә барып етте. Мысыр халкы һаванан тавыш ишетте. Бер ғәзиз шәхес Мысырга килә инде. Малик Дугыр һарайына йүгерегеҙ. Ул угланды бөтәгеҙ барып күрегеҙ. Әҙәмигә оҡшамаған, һеҙ белегеҙ. Изге фәрештәгә бик оҡшаған инде. Уның килеүе һеҙҙең өсөн булыр ҡотло. Аҡылы теүәл, һәр бер әйткән һүҙе татлы. Йөҙө нурлы, холоҡтары мөрәүәтле. Барып күреү өсөн ашығығыҙ инде. Мысыр халҡы ишетеп бик һөйөнөштө. Мотлаҡ барып күрергә кәрәк, тип килеште. Оло-кесе, ир-ҡатындар йыйылышты. Һәр береһе ҡаршы барып һорар инде. Күп тә үтмәй, бик күп атлы ғәскәр ингән. Барыһы ла изге фәрештәләр икән. Юсуфҡа иптәш булығыҙ, тип хаҡ әйткән. Шуға ла Юсуфҡа иш булғандар инде. Араһында Юсуф килә, хөллә кейеп. Йөҙө балҡый, тирә-яҡҡа нурын һибеп. Килтерҙеләр Юсуфты шулай итеп. Юсуф уларҙан айырылып тора инде. Мысыр халҡы уны күргәс, булды хайран. Әйтерҙәр, был түгелдер әҙәмиҙән. Берәй изге фәрештәлер төшкән күктән. Барыһы ла уға сәждә ҡылыр инде. Улар ҡасан Мысырға яҡын килде. Төрлө аш-һыу, тәғәм, барыһы тәмләнде. Юсуф еҫе тирә-яҡтарға таралды. Бөтә ерҙән ғәнбәр кеүек аңҡыр инде. Малик Мысыр эсенә кереүе менән, һарайға Юсуфты индереүе менән, япмаһын алып, йөҙөн асыуы менән, һарайҙан нурҙары балҡып сығыр инде. Уны күреп Мысыр халҡы йыйылышты. Һарай алдына бөтәһе өйөлөштө. Теләктәрен Маликка еткереште. Ҡолоңдо сығар, күрәйек, тиҙәр инде. Малик әйтер: «Моратығыҙ ҡабул булмаҫ. Һарайыма берегеҙ ҙә керә алмаҫ. Юсуфтың матурлығын да күрә алмаҫ. Берәр динар бирмәһәгеҙ миңә инде». Риза булып, берәр динар килтерҙеләр. Рөхсәт алып, һарайына уҡ керҙеләр. Юсуфтың ғәжәп матурлығын күрҙеләр. Ҡарап, күреп, һис кем туя алмаҫ инде. Икенсе көн Мысыр халҡы йәнә килде. 2 динар ҡыҙыл алтын тотҡан инде. Юсуф йөҙөн күрергә теләйҙәр ине. Күргәндәре хайран ҡалып торор инде. 3-нче көн, 4-нче көн, 5-нче көн. Арттырҙылар көн һайын берәр алтын. Юсуфҡа бер ҡарау уйы бар халыҡтың. Күрһәләр ҙә, матурлыҡҡа туймаҫ инде. Шулай итеп, 10 көн ваҡыт үтеп китте. 10-нчы көн унар алтын улар бирҙе. Оло-кесе барыһы күрергә килде. Күргәндәре һушһыҙ булып ятыр инде. Бер нисәһе һыны матурлығын күрҙе. Бер нисәһе эске күркәмлеген тойҙо. Бере Расулиәт һыҙаттарын һиҙҙе. Һәр төркөм үҙенсә генә күрер инде. Һүрәтен күргәндәр малын фиҙа ҡылды. Булмышын күргәндәр йәнен фиҙа ҡылды. 25 меңләп кеше шаһит булды. Расулиәтен күргән иман килтерҙе. Унан аҙаҡ хаҡтан тағы фарман килде. Малик Дуғыр Юсуфты алып инде. Һарай эсендә алтын тәхеткә килтерҙе. Юсуфты шул тәхеткә ултыртыр инде. Һөрәнселәр өҫтән тороп ҡысҡырҙылар: «Был уғланды кем һатып алыр?» — тинеләр. «Бының ҡиммәтен кем белер һуң?» — тинеләр. «Кем баһаһын еткерә, шул алыр инде». Һарай алдына халыҡ йәнә тулды. Оло-кесе,
бай-фәҡир барыһы килде. Хәлвәселәр, икмәкселәр өмөтләнде. Һәр береһе «Мин алһам» тиерҙәр инде. Бер ҡарсыҡ бер кәләп еп алып килгән. Йософто һатып алырға ниәтләгән. Йософто күреү өсөн ул хәйлә ҡорған. Шул арҡала Йософҡа бер ҡарар инде. Риүәйәттәрҙән риүәйәт шөйлә имеш. Йософ эргәһенә бер ҡыҙ килгән имеш. Уның хаҡында күп хәбәрҙәр ишетмеш. Йософто алырға уйлап килгән инде. 1000 дөйәгә мал хазина тейәндергән. Һәр карауашты берәр атҡа мендергән. Барыһына ла затлы ебәк тун кейҙергән. Баштарына мәринле таж үрер инде. Ошо рәүештә һарайға килеп инде. Йософтоң йөҙөнә бер күҙ һирпеп алды. Рәсүллек нурын күреп, ул хайран ҡалды. Хаҡ сәнғәтен, Йософ күркен аңлар инде. Йософтан ул һораны: «Кем улы һин? Күреп торам, ысынлап, һин ҡол түгелһең. Әйт, йәшермә, үҙең ҡайһы ырыуҙанһың? Ниндәй солтан улыһың?» тип һорар инде. Ошо хәлдә ҡалыуың һис дөрөҫ түгел. Ҡол итеп һатылырға һин лайыҡ түгел. Һинең өсөн һатыулашыу яҡшы түгел. Ҡайһы кеше дөрөҫ баһа бирһен инде. Ни өсөн ҡайғы-зарың күп, күңелең тар, хәсрәт, михнәт, ниңә һиңә булды йәр? Әйт һин миңә, ниндәй бының хикмәте бар? Хәл-әхүәлеңде асыҡлап һөйлә инде. Йыһанда һинең кеүектең булғаны юҡ. Һиңә оҡшаш берәүҙең дә тыуғаны юҡ. Һис берәүҙә һинекеләй сифаттар юҡ. Хуш килдең арабыҙға, беҙҙең инде. Хәбәр ишеткәс, бөтә малымды бирҙем. Һине һатып алырға тип ниәтләндем. Иҫәп-һанһыҙ мал хазина алып килдем. Әммә ләкин малым етмәҫ, белдем инде. Йософ уның һүҙҙәренә яуап бирҙе. Һүҙен ишетеп, бөтәһе хайран ҡалды. Күҙҙәренән гәүһәр кеүек йәштәр аҡты. Асыҡ теле йомшаҡ һүҙҙәр һөйләр инде. Әйтер: «Минең хәлде бары Халиҡ белер. Уның хөкөмө ҡолдарына лайыҡ булыр. Ни ҡылһа ла, тап үҙенә лайыҡ булыр. Был тәҡдирҙе миңә ул үҙе бирҙе инде. Ҡөҙрәте менән мине Хоҙай бар итте. Ошоноң кеүек матурлыҡты яратты. Был ҡазаны өҫтөмә үҙе йөкмәтте. Уның хөкөмөн һис берәү белмәҫ инде. Һиңә ҡол кәрәк булһа, әйҙә һатып ал. Күпме хаҡҡа лайыҡ тиһәң, шуны һин һал. Әгәр байлығың етмәһә, азатлыҡ ал. Төпсөнөп һин башҡаһын һорама инде». Быны ишетеп, Йософтоң ҡулын алды. Шулай итеп, Талут ҡыҙы мөьмин булды. Йософ уға мосолманлыҡ иғлан ҡылды. Асыҡ телдән саф иманын бирер инде. Мәүлә Хәлил мәғрифәтен лайыҡ ҡылды. Малын ҡыҙ фәҡирҙәргә өләшеп бирҙе. Үҙе ғибәҙәтханаға барып керҙе. Бөтә ғүмерен ошонда үткәрер инде. Халиҡтан мәғрифәт рәхмәтен алды. Унан һуң да эше гел табыныу булды. Гонаһтарының барыһын хаҡ ғәфү ҡылды. Көндән-көнгә ошо хәлдә булыр инде. Зөләйхәнең төш күргәне, Йософто эҙләп Мысырға киткәне. Ҡолаҡ тотоп тыңлағыҙ ошо һүҙҙе. Был Зөләйхә, Мәлик Зада, Таймус ҡыҙы. Тулған айҙай балҡып тора уның йөҙө. Ожмахтағы Хур ҡыҙына оҡшар инде. Ул Таймус, оло Мәлик, мәғриб эйәһе, 100 000 ирҙән артығыраҡ хеҙмәтсеһе.
Күк хужаһы ҡушыуынса, байлыҡ эйәһе, донъяла иң оло мәлик булыр инде. Байлыҡтары менән донъя тулған имеш. Батша үҙе поттарға табына имеш. Ә Зөләйха уның яратҡан ҡыҙы имеш. Был хәлдәрҙең асылын да аңлай инде. Зөләйха Мәлик Таймустың ҡыҙы ине. Яҫтығы атаһының тубығы ине. Йософ һынын төшөндә бер күргән ине. Һүрәте ысын икән тип белде инде. Яҡуп Йософты нисек яратҡан булһа, Йософ Яҡуп алдынан төшмәгән булһа, Зөләйха лә атаһына ғәзиз инде. Бәлки, күпкә артығыраҡ һөйөр инде. Зөләйха бер көндө йоҡлап ята ине. Йософ һүрәте тағы төшөнә инде. Күреү менән был юлы ғашиҡ булды. Зөләйха илап уянып китер инде. Атаһы ҡыҙынан һорар: «Ни илайһың? Күңелеңдә ни кисерәң? Ни теләйһең? Төшөңдә ниҙәр күреп борсолаһың? Бөтәһен дә ҡалдырмай һөйләп бир инде». Зөләйха әйтер: «Мин ятып торған инем. Төшөмдә бик гүзәл һүрәтте күрҙем. Уянһам, һүрәт юғалды. Мин бер үҙем. Шул сәбәптән илап ултырамын инде». Ул һүрәт күҙем алдына асыҡ килде. Хәтерем шашты, вә фәһемемде алды. Аҡылымды, сабырымды йыйып алды. Күңелем, нәфсем тик шуны теләр инде. Атаһы әйтер: «Мин үҙем күрһәм ине. Уның ҡайҙалығын да эҙләтеп тапһам ине. Малым вә мөлкәтем фиҙа ҡылыр инем. Уны, һине ҡауыштырыр өсөн инде». Зөләйха йоҡонан тамам мәхрүм ҡалды. Ай кеүек күркле йөҙҙәре ныҡ һурыҡты. Эсмәй, ашамай, һис бер ниндәй ризыҡты. Көнө-төнө Йософ тиеп илар инде. Ошо хәлдә тағы ла бер йыл уҙҙы. Зөләйха теге һүрәтте йәнә күрҙе. Был юлы һүрәт уға өгөт тә бирҙе. «Өгөтөмә, Зөләйха, ышан, тыңла инде. Шуны һин бел: мин һинеке, һин минеке. Була күрмә минән башҡа һис кемдеке. Иҫеңдә тот, минең дә ғашиҡ икәнлекте. Минән башҡаға күҙ ҙә һалма инде». Зөләйха был өгөттәргә риза булды. Йоҡонан уянып, тирә-йүнгә күҙ һалды. Тағы ла теге һүрәт күҙҙән юғалды. Зөләйха ла һуштан яҙып ауыр инде. Атаһы был хәлде күргәс, хайран ҡалды. Ғашиҡлыҡ сәбәп икәнен асыҡ белде. Зөләйханы дауаларға сара ҡылды. Аҡылы килмәҫ, һис дауа килешмәҫ инде. Аҡылы шашты. Ятһа, һис йоҡо алмаҫ. Килтерһәләр, тәғәм ризыҡ ҡаба алмаҫ. Һис берәү менән бер-ике һүҙ һөйләшмәҫ. Бер ниндәй ҙә табип сара тапмаҫ инде. 3-нсе йыл һүрәтте күрҙе йәнә. Бик ҡаты ант биреп, инәлеп һораны: «Әйт миңә мәҡәмеңде, ҡайҙа ул?» — тине. «Мине бөтәһенән мәхрүм иттең инде». Йософ әйтер: «Йә, Зөләйха, бел һин шуны. Мин Мысырҙың батшаһымын. Мине таны. Мысырға кил, күрергә теләһәң мине. Мысыр эсендә булырмын мин инде. Сабырлык менән эшлә һин был эште. Сабырлыҡтан башлана һәр эштең башы. Моратына тиҙ етер сабырлы кеше. Ниәттәргә күркле сабырлыҡ кәрәк инде». Зөләйха быны ишетеп, үрә торҙо. Һүҙен аңлап, аҡылын, фәһемен йыйҙы. Атаһына үҙенең хәлен һөйләп бирҙе. «Теләгәнем Мысыр батшаһылыр», — тиер инде.
Бау бығауҙарын систерҙе, иҫе ҡайтты. Бынан ары һөйләгәне булды татлы. Йөҙөндә нур балҡыны, теле асылды. Әммә үҙе гел Йософто уйлар имде. Зөләйхәнең тыуған иле Мәғриб иле. Йыраҡ ҡына Мысырҙан уның юлы. Әгәр ҙә атлы булһа, көнө-төнө 6 айҙа Мәғрибкә етерҙәр инде. 20 бәктән килде оло яусылар. Һәр береһенең башында алтын таждар. Килтергәндәр алтын тәре менән малдар. Барыһы ла Зөләйхәне теләй инде. Һәр бер мәликтән айырым яусы килде. Зөләйхәне кейәүгә димләйҙәр инде. Ә Зөләйхә атаһына әйтер инде: «Мысыр батшаһына мине биргел инде». Атаһы был хәбәрҙе асыҡ белде. Яҙыу яҙып, Мысырға кеше ебәрҙе. Яҙыуында ҡыҙы теләген белдерҙе. «Ҡыҙым бар, шул һине генә теләр инде. Таймус Талус улымын, белең уны. Бер ҡыҙым бар, Зөләйхә, һиңә лайыҡ. Шундай тәҡдир ҡушҡан уға Тәңре Халиҡ. Теләһәң, яусыңды ебәр», тиер инде. Күп солтандар һораны. Ул ризалашмай. Күңеле ятмай. Береһен дә оҡшатмай. Хәтеренән һис кенә лә һине сығармай. Көнө-төнө һине генә көтөр инде. Мин ҡыҙымды ысынлап та һиңә бирәм. 1000 дөйәгә йыһаздарҙан йөк тейәтәм. Тағы ла 1000 ҡасырға мал йөкмәтәм. 1000 дөйәлә затлы ебәк булыр инде. Тағы ла 1000 ҡарауыш эйәреп барыр. Улар һинең һарайыңда хеҙмәт ҡылыр. Һәр әйткәнегеҙгә буйһонорға әҙер. Кеме Ҡытай, кеме Руми булыр инде. Ул саҡ Мысыр мәлиге Ҡәнзәфәр ине. Илселәр яҙыу тотоп уға килде. Уҡып риза булды, үҙенсә хуп күрҙе. Яуапнамәлә сәләмдәр яҙыр инде. Кем теләһә мине, мин дә бик теләрмен. 100 000 тапҡыр һағынып ҡаршылармын. Яҡшы теләк, хисемде фиҙа ҡылырмын. Тәҡдимегеҙ ҡабул ҡылам, тиер инде. Ҡәнзәфәрҙән илселәр килеп еткәс тә, Таймус уның яуабын ҡулына алғас та, ул хаттың ыңғай икәнлеген белгәс тә, Зөләйхәне Мысырға әҙерләр инде. 1000 дөйә һәм ҡасырға йөк йөкмәттерҙе. Тағы ла 1000 ҡол ҡарауыш атландырҙы. Зөләйхә Мысырға шулай килеп керҙе. Һарайҙа үҙ тәхетен ҡуйҙырыр инде. Ебәк кейҙе, төҙәтенде, тажын һалды. Күңеле асылып, хәтере шатлыҡҡа сумды. Гүйә айҙың 14-нсе көнө тыуҙы. Йөҙө ҡояш кеүек балҡып торор инде. «Ниһайәт моратыма ирештем», тиер. «Ғәзиз Мысыр батшаһын күрәм», тиер. «Бөтә малым дәрүиштәргә бирәм», тиер. Шөкөр, бына моратыма ирештем инде. Шул ваҡытта бәктәр менән батша килде. Бәктәр китте, мәлик яңғыҙ тороп ҡалды. Ә Зөләйха уны күреп асыуланды. «Был ниндәй ир? Ниңә ҡалды?» тиер инде. Ҡарауаштар Зөләйхаға яуап бирҙе. «Мысыр ғәзизе, солтаныбыҙ инде үҙе. Хәҡиҡәт, һин теләгән Ҡәнзәфәр үҙе. Әҙәпһеҙлек күрһәтмә», тиерҙәр инде. Был һүҙҙән Зөләйхәнең аҡылы шашты. Һушы китеп, тәхетенән ауып төштө. Ҡарауаштар барыһы ла ҡайғырышты. Быны күргәс тә Ҡәнзәфәр сығыр инде. Ниһайәт, Зөләйхә меҫкен аңға килде. Ниндәй хәлдә ҡалғанлығын асыҡ белде. Ҡайғы-хәсрәттән уның йөҙө һулыны. Ҡарауаштар барыһы ла күрер инде. Улар һорай: «Әйтсе,
Ни булды, Зөләйха? Һинһеҙ беҙгә кәрәк түгел ошо йыһан. Уны күреп ауып төштөң. Ни һуң булған? Беҙгә шуны асыҡлап һөйләһәң инде. Зөләйха әйтер: «Йыраҡ ҡалды минең илем. Аһ, шундай хатанан ауыр минең хәлем. Аһ, Дәриға, рәнйеүем ҙур, оҙаҡ юлым. 6 айлыҡ михнәтем буш булды инде. Мин төшөмдә күргәнем был ир түгел. Тағы әйтәм, был ир миңә лайыҡ түгел. Һис тә төштә күргәнемә оҡшаш түгел. Аҡылы, күрке, уның бындай түгел инде. Тулған айға оҡшай ине уның йөҙө. Бал шәкәрҙән татлыраҡтыр әйткән һүҙе. Хәсрәтлегә рәхәт бирә ике күҙе. Унһыҙ миңә был йыһан хуш түгел инде. Төшөмдә ул миңә вәғәҙәләр бирҙе. Ни сәбәптән вәғәҙәһен үҙе боҙҙо? 6 айлыҡ михнәттәрем юҡҡа булды. Минең шәһәр бынан йыраҡ ҡалды инде. Ҡарауаштар Зөләйханы йәлләнеләр. Йылы һүҙ менән уны өгөтләнеләр. Зөләйханы сабырлыҡҡа өндәнеләр. Сабырлыҡ моратыңа еткерер инде. Ҡайҙан беләһең, Халиҡ сәбәп иткәндер. Ул төшөң бәлки ысынға тура килер. Ысынлап та, бәлки моратың ҡабул булыр. Теләгеңде үтәү уға еңел инде. Зөләйха өгөтләүҙәргә шунда бирелде. Мысырҙа торорға ахыр ҙа риза булды. Берәү ошо серҙе белмәй ҡалды. Хатта Ҡәнзәфәр үҙе лә белмәҫ инде. Унан һуң байтаҡ ваҡыт үтеп китте. Мәликтән үҙен Зөләйха һаҡлап йөрөттө. Йөҙө һулыһа ла, өҙмәне өмөтөн. Бер туҡтауһыҙ Йософто уйлар инде. Халиҡ һаҡланы Ҡәнзәфәрҙән Зөләйханы. Йософ өсөн һаҡлай ине. Бел гел уны. Ҡәнзәфәр иһә бер ни ҙә белмәй ине. Хәжәт төшкәндә ен ҡыҙы килер инде. Зөләйха Ҡәнзәфәргә буйһонмаҫ, баш бирмәҫ, үҙен һаҡлар, уға һис бер ҙә яҡын килмәҫ. Ҡәнзәфәр һаман был хәлдең асылын белмәҫ. Ен ҡыҙын Зөләйха тип һөйөр инде.